mayamgi nungainabagidamag leijariba Makhal Mathel Manipur channelna mayambu ikok nona khoiromjari ngasi su mayamgi nungainabagidamag Manipuri horror story ama mukpuduna lakchari horror story asigi maming Khung-gang adugi patyai Wari asi hingliba amadi sikraba kanagumbi amataga mari lenajadi ai bana wakana sagatcharaga tabiriba singi ngakpa thanabagidabakta semjaba warini Hojik mayamda khudol tamjari Manipuri horror story Khung-gang adugi patyai Subhas class 12 tamliba satra amani mahakna nongma magi mamanaba homen hoida chatlusi haiduna magi lekai mamanaba boykaga punna lakli Asanna Subhas amati boykadu homen hoigi yum yoduna homen da phone tawraga tholaknaba kauthoi masitigi homen du thoraktuna makhoi ahum punna imung lomda tangminnare asumna makhoi homen gi kada phamlaga wari sanare mataw Subhas kai lerage itha thadana laisibo mataw sum lakune nangna noigi pata kuirusi yam phaja ya haiduda sum blok macha amtang namgi na laine adudi yaine aisu ngasini thabak amta leiti hekta chaluse ado mana kana maro poika ko bune aigi lekai gi mana bane poika khangnu magi ming homen khara adum pangbane khitpa yam nungai ba ngang ne mataw Subhas haijauda ai kesu haijaroi tuminin leiramba poika du Subhas to onsil laga hai mataw ani gi wari sidi phanabu nungai ri ado mataw homen part hai dubu kayam lapke aidi hojik heta chaningle mataw boyka yam lapadi oide adubu kharadi lape ado sa kana cha tholaga horen tapna chalase yai mataw homena haiche asina farani boyka horen chak tolaga oina chalasi ko asumna haina duna makhoi homen hoigi loiba yen amma chamina duna makhoi patta chanana ba thungarakle matamadu da homengi mamana nakoibu katai chatke haibano ne haina hangai masida homena ima pata koiroge tobune mata wani si aikoi gi pato yingningi hairiye o hoi chalo ado thingadi halakanu ko lai phataba thoi haina bani pato masida Subhasna ima aikoi di lai kamta kidida thoka thora u isai tharga dance ta hongene asumna hairaga mayamdu wanu masidagi homena luchingduna Subhas amati boykabu makhoi pat aduda laklei Subhas ka boykagadi homen hoigi pat maya yoksilakpata pat ki phajabadu ubada pusum sumhatkrei masida Subhas na hai mata homen noi swasidaga leiradi as phone da wari sabat noai he boykana as lore he aidi kabi winingi ga na hairak to malore onthok pa homena o yare mataw ani sida kakapiro nanaina hiroi ojarage Subhasna hai nai hiro nuthi chana holuko homena henjil lakraibu hi se magada thok onthokani se boykana he mataw adu yadi ai iroi ba haite ba yare ke dorage Subhas nang na maro lama khatpane Subhasna hoi ai uwa gam tangang jela roita asomna makoi wari sana lakpana patki mafam ama yaurakle homen hoki pat asi tharo marang kaina sali thabaldi kaya thoina sati masiki mathakta pat aduda tawriba phumsing adugi mathakta kambong laba samu sajik khoimomna chingba salup hauri mafam ama khangna tharaba phumsing adugi marakta pata basingna semba hiram aduda makhoi mamanaba ahumdu ya langtuna asum lakli Subhas ka boykagadi makhoi gi phone puthokduna photo kapa video number tawri asomna makhoi ahumna asum lakpada haikak yamna hoba mafam ama yorokle masida Subhasna mataw homen sidi aikoina morang kethil da aikoina skasan chatpada jol hoba haikak tuna trosibo hoi mane mataw achaw ba khalaga heo aduga chawo hoje dum chabu yabro sibo au yabane sibusu kiri malini lauribo khulaksiga ha kari haiba mataw ha kaisu haidina kaisu taroi saw haibanida boykana mataw homen sigi haikaksi sabadi am sakre aduga pambi ubudi ngasi na hanbani he asumna wari sana hidu honduna asum satli
matam aduda nong mongba horakle masida homena nong tagadaba mali yumda halorose haina boika amadi subas ta hairami masidagi subas amadi boika na su hoi haiduna makoi punna yumlomda lakle asunda lakpada makoi gi manaktagi thoina thaptana nganu thangong mayam ama saktabadu ure masida boika ga subas kana asida nganu mayam ama leine asigi mapudodi as nganu zawda pelamani he masida homena matawani asisi yumdu yokpa nganu do nati lam nganu aibadu ne nganu thangong ga haina badu aduni ase mapu leite haiba wa adu tabada subasna mataw adudi ama ani phakise hore jumdu sadaba homena chalo hai aikoi asi phanaba khulai su amata yaroktana orodaba asomna makoi ahum lam nganu adugi maramda wari sanaringai nungsit kanna sitba horakle masidagi hi adu mafam marang khangdana nungsitna senba horaki masidagi makoi ahumna manak adwaida leiriba phumsing adugi manakta hi adu thaujillaga makoina phum aduda yanduna hi adubu pharami asumna tawnaringaida numiti asum tasallakle tarokliba mawong asida poikadi kiba horaklabani masidagi ngehak leiba matung nonu chichitbadu lepkhre nong di marik tari adubu nusitti sitkidre masidagi makoi ahumdu hi adu honduna yumlomda parap lakli adubu matam adudadi numit pungta tare subasna magi flux adu kapi aduga homena hi adu holi hi adugi mayaidana boikana phamli matam aduda mayaida phamliba boikagi hibanda pariba makut aduda karino amana haifet khorei maruda boikadu khangpret khangna karino he asumna khanduna kulei leiduna yengi masida subasna kedurage haina hangi masida boikana magi makutta kanano amana khulei haina hairami wafam madu tabada homen ga subas kadu kulei leiduna yengi adubu kana amatadi ukhide tanja aduda makhona thauribu hi adu kana gumba amana yanbagum yamna tapna salami masida subasna mata homen karino hi dubu adu yam tamno holidubo sat honba yadro matam si thingilabane mata subas hi che chalu yadre masaina halamadi kayam phani lam nganu yunringaida thingthakhrine adu aidi sumai tawredi khangbro asomna subas ka homenga khanarakpa aduda boikana yarase hokhraba bado kotok naranu hojik kari tawsike to khanasi asomna boikana hairakpada homena mataw hojik tawgada ibu hidagi chongtharaga chenkhiba ma natraga hithaksida nonganba ngaiba ma anisi mangairene adu mataw phone toroga yumgi mi khara lakbina ba haise sumaya sum leibasnadi yararoiba asomna boikana hairakpada subasna hoine yaine phone toroga yumgi mi khara lakna ba hairasi aduna farani asomna boika amati subasna haibadagi homena mayumda phone tawduna mukhoibu lobinana ba hairami adubu homengi mamana homengi babatu yumda leite chathokri aduga mayambasu hojik leite makoi halaklaga tharakke haina mamana hairakhi masidagi homena phone du thamlaga mayamada amuk phone tawri aduga makoibu lobul lakpina ba hairami masida mayamana athengba phawpa pat lei haina yamna chairakhi aduga makoi mamanaba kharaga laklage haina hairakhi asomna hainaraba matung phone du thamnare phone du hek thambaga hi adu kanagumba amana ilakpagum jiri ilakhi maruda homen subas amadi boika makoi ahum du khangprek khangi masidagi homena hi adu honanabo honarei thanza aduda subasna makoina hi honduna satliba mafam arudagi khara sathokraga ipakta hauriba haikak yelising adugi marakta migi mawung manba amagi makuk likhatlaklaga makoida jingakpagum urami madu ubada subasna homen amati boikada hairi mataw ani tu adami ama isingdagi makuk likhatlaklaga aikoida yengae tu nakoidi udro asomna hairakpata homen amati boikana subasna makut thiliba domda yengi matamaduda homen amati subasu ure madu ubada boikadi ki khibana subasta kanna kolaga mataw asidi kaino mane aidi yam kire asina inakta phagol adi
ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯁ ꯃꯇꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯇꯧꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯃꯇꯥꯎ ꯍꯣꯃꯦꯟ ꯍꯤꯗꯣ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯜꯂꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯨꯠꯅ ꯍꯣꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯕꯥꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯣꯏꯀꯥꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯟꯕ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯏꯀꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯣꯏꯀꯥꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯈꯔ ꯊꯥꯞꯅ ꯏꯌꯥꯏꯔꯣꯝꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ हि तोंलगा मी लापसु मानबा अमखक मखोय तमना लाक्लिबा अदु बोयकाना उखी मदु उबदा बोयकाना यामना पाखना होमेन अमदि सुपास्ता बताओ हिदो खर कन होलो अखोय रोमदा लाई अमा इनरए असोमना हारगा मसा अदु पुंगचोट चोटप मखै मकुना इसिंगदा कन्ना खोतुना हि अदु यांगनबो होनरी बोयकागी मतौ अदु उबदा होमेन अमदि सुबास्तु कीसु कीरे यामनासु पाखले मखोय अनिना बोयकान हारिबा अदु करोमदनो खंदुना कुयेंग येंगलकपददी हि होलगा कनानो अमा मखोय तमना लापदु होमेन अमदि सुबासु उरे मदु उबदा मखोय अनिसु पाखतुना हि अदु परप्रब होनब होनरी मसिदगी सुबासना अमु हन्ना तु ओंथोक्तुना येंगबदा हंदक्ति कनासु लेरमद्रे मदुदा सुबासना होमेन अमदि बोयकादा कनासु तानरक्त्रे हाइना पाउ तमलमी सुबासना कनामदा तानरक्त्रे हाइदुना हाइरक्पा अदुदा बोयकासु तु ओंथोक्तुना येंगी मदुदा कनासु तानरक्लमद्रे सुबासका बोयकागदु सोर खरा सांगनो होंदोकचै अदुबु मखोय अनिना होमेनदा येंगपददी होमेनदु हि होनबदु लेपगा चुमद्रिंग लेपगा करिनो अमदा येंगलगा लेरमी होमेना चुमद्रिंग लेपगा लेरंबा अदुदा बोयका अमदि सुबासु होमेना येंगलिबा अदुदा येंगलुई मतम अदुदा मखोय की मनाक्तगी खर थापना हिगी हिरुपाक्ता फमलगा नुपी अमा सिंगी लुजदुना लेरमखी मदु उबदा बोयकादी हिदा मकोक नोंथरगा खुरु खुदुक तासिंदुना ममित कन्न उइसिलगा कप्पा हौरक्ले मसा अदुसु की खिबना थक थक निगलमी मसिदगी सुबासना बोयकादा कीदनबा वा कया हाइरी अदुगा होमेनदा हि अदु होनबा हाइरी मतमदुदा होमेना तपना फमथरगा सुबासता हाइरी मतावनी अखोयना ngसाइदगी जुमदा होलिबनी हाइदुना होलिबा हिसे जुमलोमदा ओइरमद्रे अखोय हौजिक पजाय यौरे अदुना पजायगी लाइरेमबिना अखोयबु चेनबा माले ngahar waidasु pasida kulluba mi mayam ama ngawga naraga sikiba phanayamna laikhrabani aduna patsida kumbase mamdringaida kanabani adubu khungi miyamna amaiba tawraga lai khoirambadagi sahi mari manga se kaisu tarudrabani misu thenga dum kanaba haurabani adubu ngasidi aikhoy ahum siba soidre lairembido amuk sapongnak male asomna hairakpada boykadi ki khibana masado kainuma tawre तांजा अदुदा कनानो अमना खुबाक प्रोक प्रोक खुबगी मखोन अमा माइकै अमदगी तारई मतमदुदा मखोय अहुमना ngसाइ चिंगी लुजरगा लेहौबी नुपी अदुदा यिंगथुरपददी नुपी अदु अमुक लेरमद्रै मसिदगी मखोय अहुमना कोयेंग येंगी असमना तौनरिङैदा खुबाक खुबगी मखोन अदु अमुक ताखिद्रै अदुबु ngaiहak लेरगा अतोपा नाकत अमदगी अमुक खुरखी असमना खुबाक खुबगी मखोन तारिङै होमेनगी मतुंगदा कनानो अमना तपना पाइरई मसिदगी महाकना कनानो ने हाइदुना फट जिंगथोकपदा ममाय मुसिनमुबी नुपी अमा हिरुबाकता लेपगा लेरमखी मदु उबदा होमेनदु कन्ना अमुक्तंग लावरगा ज्ञान अदुमक मांगख्रे होमेना ज्ञान मांगखिबा अदुदा सुबास अमति बोयकादु तौफम खंगलक्तदुना कपतुना होमेनबु ज्ञान लाक्नबा कन्ना होनरी असुमना तौरिङै तांजा अदुदा मखोयना लरिबा मफम अरुदगी खरा थापना मी इरोइरकपगी खोंजल अमा असुम नक्सिलखी अदुगा खुबा खुबतुदी लेपख्रे सुबासका बोयकागदी हि होनबसु हाइबा नते अदुबु किमन खिबना हि अदु हाइबोय हाइतबोय मफम मरांग खंगदना पंगहोनता होली तांजा अदुदा होमेनगी फोनदा मयामबना फोन तवरखी मरुदा सुबासना होमेनगी फोन अदु लौथोकलगा वखली मसिदा होमेन के मयाम अदुना नकोय करायदा लैगे हाइना हंगई मसिदा सुबासना इयाबा होमेन दु कन्न लावरमगा ज्ञान मांगख्रे अदुगा अइखोयना लैरिबा मफम सिसु अमुक्ता लाक्त्रिबनिना अइखोयना लैरिसे करायदनो हाइबा खंगद्रे कमाना तौदिनो सिबो
asumna subasna kapli haibaduda homengi mayamana hairi angaksa sumai toro nakoina pairiba naudo adugi makhokta nuigi phone flash to kaplaga kisallo aduga wanga thangatlaga uru unglu nakoi ki lifamdo akoi khangnaba hoyamba akoi tawjaraklage asumna subas amadi boykana subas ki phone adu oina flash kaplaga makoina hi honbagi sijinariba nau adugi matonda phone adu kisalli aduga wanga thangatuna tapna sang amada uru unglami asupna unglakpada arapada lariba homengi mayambasingna uraduna homengi mayambaga loinarakpa mamanaba amadi ahan kharaga makhoi tamna yaya langduna hi adu thaujillaklei asumna homen hoigi mayambana asum thaujinbata mafam adu yausinba sungamngamlamdi asum lapthoki masidagi homengi mayambana hidu hondokanu lengdina layo haina hairubada subasna makhoigi hi adu masa matomta pangchata chatle haina kamna hairi masidagi phone adu thamnare aduga homengi mayamana amaiba ama natrabadi yararoi khanduna makhoi ama ani tharaga amaiba kawhallure asumna amaiba kawba chatkringai nakan amada subas amadi boykadu nau adu thangatlaga flax adu uru unglingai mukhoina tongliba hi adu masa matomta asum luktarakhi tawrakliba mawong aduda subas amadi boykadu tawkhom khangdana koilaw lawri mukhoina koilaw lawbadu homengi mayamba singna taraduna mukhoina su aikoi lakle haina kanna lawri masidagi usinnachin subas hoya lariba mafam adu yorakle mayamna hidu parapra honjinduna gyan mangduna lariba homen amadi kiman khibana tawkhom khangtraba subas amadi boyka makhoi punna jumlomda porakle masigi matung makhoi ahumadu hoben hoigi yum jawre subas ka boyka gadi mayamna ningthijana phamhalli aduga kari karamna thokribano haina hangli maduda subas amadi boykana makoida thokibasing adu mayamda pauk tamli nakan amadana homendu gyan laknaba amaibana kanna honari masigi matung mahak gyan lakle masida mayamna mana wantharambagi maram hangbada homena mana mamai lai thorakpada thokiba thodosing adu tamli masidagi amaiba aduna makoi ahum punna lai khurumlaba matung subas amadi boykagi mama mapa kauduna makoi anisu ningthijana halanki asumna makoi ahum usinnasin hinghoduna kashu tawduna laiki wariyasi tangasida loizare wariyasida soikiba lankiba wahi wata kya yawrabasu tabi libasingna pujar sauna ngakpigani